Här Kardinol, léif Membere vun eisem Pastoralteam, léif Jugendlich, léif Leit alleguerten. Am Numm vum Kiercherot aus der Gemeng Esch-Sauer sënn ech frou Iech haut den Owend hei an der Kierch zu Heischent kënnen ze begréissen, fir mateneen hei d'Firmung ze feieren. E schwéiert Joer läit hannert äis hei an der Kierch, souwéi och an eiser Wirtschaft oder an der Gesellschaft generell. Wéi Dir alleguerte wësst, ass eis Por an de leschte Joren ëmmer an ëmmer méi grouss ginn. Et war schéin ze gesinn, dat och ëmmer méi Leit aus deenen eenzelen Dierfer d'Méiglechkeet ergraff hunn, fir emol an den Nopeschdierfer an d'Mass ze goen, wann bei hinnen keng gehal ginn ass. Sou huet een nei Leit kennegeléiert, sech ënnerteneen ausgetosch a souguer nei Frëndschafte sinn entstanen an ech muss soen, zu Heischent hei war d'Kierch ëmmer gutt gefëllt, wa Mass war. Mee dunn, uganks 2020, ass alles anescht ginn. D'Corona-Pandemie huet och an eist Land getraff, et koum zum éischte Lockdown an och d'Kierche goufen zougemeet an et huet geheescht, Bleift doheem. Eng nei Herausforderung fir äis all. Et stung ee plëtzlech leng do, nei Weeër hu musse gesicht ginn a si sinn och fonnt ginn. Méi spéit am Joer sinn d'Kierchen erëm opgaangen a mir konnten nees Mass feieren. Mee eng gutt Partie vun eise Gewunnichten a Ritualer an der Kierch goufen op d'Kopp gehäit a vill Restriktiounen krute mer operluecht, wéi Maskepflicht, Ofstand halen an och seng Plaz an der Kierch ze reservéieren. Dëst alles huet derzou bäigedroen, datt et datt ee vill Leit haut net méi an der Kierch gesäit, sief et aus Angscht, aus Onsécherheet oder well se zu deene Risikogruppe gehéieren. Just dës Grënn ass déi grouss Gemeinschaft de Moment net méi méiglech. Mee de Glawe vun de Leit ass ongebrach a mécht sech am deegleche Liewen ëmmer erëm bemierkbar. Wäerter wéi Hëllefsbereetschaft, Zesummenhalen, een op deen aneren zougoen, nolauschteren an och Zäit ee fir deen aneren ze hunn, kréie rëm méi Bedeitung. Och si méi Leit ausserhalb de Massen an eise Kierchen unzetreffen, sief et fir eng Käerz unzefänken, e Moment vu Rou ze fannen oder déi verschidden Aarbechte vun dem Här Paschtouer an de Leit aus der Katechees kucken ze kommen. Wa mer elo an der Geschicht zréckkucken, ass et och net déi éischte Kéier, datt esou Pandemien oder aner schwéier Zäiten d'Mënschheet getraff hunn. Héichten an Déifte gouf et schonns ëmmer. Mee ëmmer war de Glawen e staarke Réckhalt an huet de Mënsche Kraaft an Hoffnung ginn. Och Dir, léif Jugendlech, huet sécherlech an Ärer Virbereedung op dësen Dag erfuer, datt et net esou einfach war, datt munch Ëmwee huet missen a Kaf geholl ginn, villes huet missen ëmgeplangt a mat vill Kreativitéit aneschter organiséiert ginn. Mee Dir huet Iech net beiere loosst a sidd Äre Wee virugaangen, sou datt mir haut zesumme kënne feieren. Duerch Är Daf, Är Elteren, d'Katechees, d'Kommunioun a bis zu dem heitegen Dag ass eng Grondlag geschafe gi fir Äre Glawen, déi Eech Kraaft gëtt, Eech am Liewen ze behaapten. Ech wënschen Eech vu ganzem Häerzen, dass Dir Äre Wee gitt an der Gewëssheet, datt Dir zu enger Gemeinschaft gehéiert, déi ëmmer ee fir deen aneren do ass, an äis all wënschen ech elo eng schéi Firmung. Bleift gesond! Gudden Owend, Dir léif Dammen an Hären. Mir begréissen Iech natierlech och eisen Här Äerzbëschof hei haut den Owend ganz häerzlech zu Heischent an der Kierch. Ma Nicole, wat sees du dann do? Du bass awer och guer nit up to date. Dee Mann, deen s du hei gesäis, dat ass nit den Här Äerzbëschof, deen ass mëttlerweil esouguer scho Kardinol. Kardinol? Ah sou. Ma jo, deen huet lo nach vill méi eng wichteg Positioun, dee kennt esouguer de Poopst. Wat ass dat awer eng Éier! Ma da begréisse mer natierlech den Här Kardinol an och Iech, Dir léif Leit, haut den Owend am Numm vun all eis alleguer, déi eis dëst Joer entscheet hunn, d'Firmung matzemaachen. Dëst Joer steet eis Firmung ganz ënnert dem Thema Léift an dëst hu mir natierlech och eng Zäitche virbereet. Mir haten eng ganz Rei Treffen, bei deenen mir dësen Owend hei virbereet hunn. Och wann dës laang net ëmmer esou waren, wéi et dat vläicht vun den anere Joer erzielt kritt huet. Mee wéi konnt et och anescht sinn, sou gouf eben och eis Firmung vum Corona getraff. Sou hu mir eis eben fir eist Treffen ëmmer un. ëmmer deemno ugepasst, wat mär vu Reegelen vun der Regierung matgedeelt kritt hunn. Och wa mir eis dat ganz aneschters virgestallt haten, mee et kann ebe jo och net ëmmer alles esou gouen, wéi mir dat gäre gewollt hätten. Lo wou s du dat Thema Treffen uspréchs, kënne mir iech haut den Owend jo e bëssen dovun erzielen. Ech wëll jo gären ufänken, mee mir feelen do d'puer Erënnerungen, also fänk du mol léiwer un. Majo, du hues de dech jo lo scho mol gutt erausgeriet. Ma komm, mir fänken einfach mol do un, wou mir eis alleguerte kennegeléiert hunn. Mir hunn eis zu 17 zu Ënsber an der Kierch getraff. Oh Mamm, bis mir emol all déi Nimm kannt hunn, dat war eng schwéier Gebuert. Mee wéi war dann däin éischten Androck bei dësem Treffen? Ma als éischt war ech frou bekannte Gesiichter ze gesinn an hu mech gefreet de Wee zesumme mat iech all ze maachen. Ma du wäerts et der scho kënnen denken, mee mir goung et ähnlech. Ech hu mech och gefreet, nei bekannte Gesiichter ze gesinn, mee et war natierlech och flott, nei Leit kennenzeléieren a mat deene Leit d'Firmung ze maachen. Mee wat eis och ganz gutt gefalen hat, war eis Ziler ze sëtzen, déi mär wärend der Firmung erreeche wollten. Weess du villäicht nach, wat dat bäi där fir eng waren? Oh Mann, ech hat mer vill, vill ze vill virgeholl, datt dat, bis ech dat alles opgezielt hu si mer nach mueren hei. Mee iwwerhaapt, mir haten eis dach och mat Biller beschäftegt, déi eis uschwätzen. Weess du dann nach, wat däin Bild fir eng Bedeitung hat? Jo, also bei mir war et esou, dass ech mir engt Bild erausgesicht hunn, wat mech un déi vill, vill schéin Erliefnisser erënnert huet, déi ech mat menger verstuerwener Bomi erlieft hunn. An du? Ech weess lo net méi genau, wéi mäi Bild ausgesinn huet, mee ech weess ongeféier, wéi d'Bedeitung war. Bei mir goung et drëms, och wa mir eis eleng fillen, kënne mir eis awer op déi aner verloossen. Dat passt jo dann awer och wonnerbar haut zu eisem Thema. Weider Aktivitéiten, déi Männer gemeet haten, waren zum Beispill ee Spuerespill fir dem Jesus, fir de Jesus ze entdecken oder ee Stäremarsch. Mir sinn och ëmmer erëm alleng oder mat der Famill an d'Kierch gaangen. Sou zum Beispill fir Chrëschtdag, déi entweder virtuell via Fernseh oder op verschiddene Plazen dann eben och present. Dozou ware mär och. Dozou ware mir och déi eng oder aner Kéier, wou mir zesummen an d'Kierch gaange sinn, fir déi eng oder aner Aktivitéiten, wéi eng Taizé-Gebet zum Beispill. Do waars du dach och, oder net? Ma natierlech! Ech hunn et ganz flott fonnt. Do goufen eng ganz Rei Lidder gesongen. Mee weess du, wat ech nach flott fonnt hunn? Ma dass mir eis trotz Corona iwwer Google Meet getraff hunn. Eigentlech war een Treffen iwwer den Hellege Geescht virgesinn, mee d'Stéphanie an d'Melissa hunn eis stattdessen dunn ee Quiz virbereet. An wéi gëss du eens mam Quiz? Ech muss soen, dass ech eigentlech ganz gutt eens gi sinn an dass et mir esouguer Spaass gemeet huet e bëssen ze rätselen. Et war emol eng Ofwiesslung. Ech war erstaunt, dass ech sou vill gewosst hat, mee mir krute jo gedrot, ween de Quiz net packt, dierf d'Firmung haut net maachen. Mir haten e Quiz un engem Freide kritt an haten dunn bis Sonndes owes Zäit d'Léisung ze fannen. A stell der mol vir, ech hat alles richteg. Also wann ech dat sou kucken, konnte mir, och wa mir Corona sou ageschränkt goufen, nach vill maachen. An dat Bescht ass, mir kënnen haut eis Firmung feieren. Ma ween hätt dat dann nach geduecht? Vill bestëmmt net. Mee mir freeën eis haut mat eiser Famill an och mat deenen anere Leit, déi eis haut mam Livestream nokucken, ze feieren. Fir all déi Leit dann, déi haut nëmme wéinst Schnittercher komm sinn, déi musse mer leider enttäuschen, well dat geet dëst Joer leider net. A mir hoffen, dass iech all des Firmung vum Joer 2021 gefale wäert. Mee lo hu mer awer och genuch geschwat, well mir wëllen eech iech jo net mat eisem Geschwätz hei nerven. Also Merci fir d'Nolauschteren. An nach eng ganz schéi Feier. Sou, merci. Du siehst mich mit geschlossenen. bin ich, ich bin ich auf meine Weise. Ich bin ich, manchmal laut und manchmal leise. Nur ein Wort und du glaubst, ja du glaubst mich zu kennen. Nur ein Blick und du glaubst, dass du weißt, wer ich bin. Ich bin ich, ich bin ich auf meine Weise. Du sagst, warum bist du so laut? Und du glaubst, du hast mich schon durchschaut. Du fragst die anderen nur nicht dich. Wer bin ich denn aus deiner Sicht? Komm schon, komm schon, komm schon, sieh mal genauer hin. Ich bin so und so und so oder so. Weißt du, wer ich wirklich bin? Ich bin ich, ich bin ich auf meine Weise. Ich bin ich, manchmal laut und manchmal leise. Nur ein Wort und du glaubst, ja du glaubst mich zu kennen. Nur ein Blick und du glaubst, dass du weißt, wer ich bin. Ich bin ich, ich bin ich auf meine Weise. Atemlos, durchgedreht, seriös, nie zu spät. Bin benommen, völlig klar, ungeliebt, sonderbar. Ich bin bunt, ich bin grau, ich bin Tag, ich bin Nacht, ich bin das, was du hast und das, was du magst. Komm schon, komm schon, komm schon. Komm schon, komm schon, komm schon. Ich bin ich, ich bin ich auf meine Weise. Ich bin ich, manchmal laut und manchmal leise. Nur ein Wort und du glaubst, ja du glaubst mich zu kennen. Nur ein Blick und du glaubst, dass du weißt, wer ich bin. Ich bin ich, ich bin ich auf meine Weise. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. De Fridden sief mat iech. An och mat iech. Ech wëll fir d'éischt Merci soen fir déi léif Begréissung, awer och Merci soe fir déi Wierder, déi erkläert hutt, wéi Der iech virbereet hutt, wéi Der iech gespuert, gefillt hutt, an och déi Musek, déi ech just an der Sakristei héieren hunn, déi ech awer ganz flott fonnt hunn. Voilà. An do ass eben dann de Moment komm, ech mengen, Dir hutt e Szenespill, ne? Voilà. Geet et Iech net och heiansdo esou? Mir gi gär vun anere Leit bewonnert, esou wéi d'Kelly an d'Sophia och. A mir wëllen, dass déi aner eis gären hunn. Da loosse mir eis sou munches afalen. Zum Gléck hu si hir Trickkëscht dobäi, déi hinnen weiderhëlleft. Als éischt style si sech e bëssen. Ech mengen do gesi si scho vill besser aus, mat engem coolen Outfit ass een direkt vill méi attraktiv fir déi aner. Wat ass dann nach an hirer Trickkëscht? Ah, dem Kelly säin Handy. Ah jo, et gëtt Zäit, datt hatt säi Profilbild op Instagram aktualiséiert. Da kritt hatt bestëmmt vill méi Likes. Eigentlech wëlle mir, datt jiddereen eis gären huet. Da muss ee schonn méi maache wéi e coolt Outfit unzedoen. Mol kucken, wat dem Kelly an dem Sophia hir Trickkëscht nach sou hiergëtt. Ah jo, dat soen, wat déi aner gären wëllen héieren, dat kënnt bestëmmt gutt un. Du gesäis richteg cool aus. Jo, dat fannen ech och wats du gesot hues. Voll krass deng Schung. Sou, dat war net schlecht, ee Schratt an déi richteg Richtung, dass déi aner si gären hunn. Vläit huet hir Trickkëscht nach méi op Lager, mee do si jo nach Saache dran an der Këscht, mee déi weise si net esou gären. Dat si meng Schierzäiten, meng Enttäuschungen, meng Roserei, meng Tréinen a meng Jalousie. Ob ee si sou gär huet? Hallo dir. Dir musst är däischter Säit net wechraumen a verstoppen. Den Herrgott huet iech gäre sou wéi dir sidd, mat de schéine Säiten, mee och mat deene Säiten, déi net sou super sinn. Wierklech? Jesus Christus, in unserer Welt gibt es oft viel Liebeslosigkeit, Streit, Neid, Egoismus. Der Heilige Geist hilft uns, aneinander anzunehmen, zu achten, zu helfen und füreinander da zu sein. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Jesus Christus, manchmal verlässt uns der Mut, wir haben Angst, sind traurig. Der Heilige Geist schenkt uns Kraft und Mut. Er hilft uns, Trauer und Angst zur Überwindung. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Jesus Christus, manche Tage sind grau und eintönig. Uns ist es gleichgültig, wie es anderen geht. Wir lassen uns treiben von unserer Bequemlichkeit. Der Heilige Geist weckt in uns die Fantasie und hilft uns, sie zu, zu entdecken, was in uns steckt. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Der allmächtige Gott erbarme sich unser. Er nehme von uns Sünde und Schuld und führe uns zum ewigen Leben. Lasset uns beten. Herr unser Gott, sende uns deinen Heiligen Geist. Er festige uns in der Einheit des Glaubens. Er stärke uns in der Kraft der Liebe und lasse uns wachsen auf dem Weg des Glaubens. Aujourd'hui, Seigneur, par le sacrement de la confirmation, tu sanctifies ton Église chez tous les peuples et dans toutes les nations. Répands les dons du Saint-Esprit sur l'immensité du monde et continue dans les cœurs des croyants l'œuvre d'amour que tu as entreprise au début de la prédication évangélique. Par Jésus le Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, notre Frère, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Lecture des Actes des Apôtres. Le jour de la Pentecôte étant arrivé, ils se trouvèrent tous ensemble dans un même lieu, même lieu. Quand tout à coup vint du ciel un bruit tel que celui d'un violent coup de vent, qui remplit toute la maison où ils se tenaient. Ils virent apparaître des langues qu'on eût dites de feu, elles se partageaient, et il s'en posa une sur chacun d'eux. Tous furent alors remplis de l'Esprit Saint et commencèrent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Or, il y avait demeurant à Jérusalem des hommes dévots de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui se produisit, La multitude se rassembla et fut confondue. Chacun les entendait parler en son propre idiome. Ils étaient stupéfaits et tout étonnés. Ils disaient: Ces hommes qui parlent ne sont-ils pas tous galiléens? Comment se fait-il alors que chacun de nous les entende dans son propre idiome maternel? Tous étaient stupéfaits et se disaient perplexes l'un à l'autre. Que peut bien être cela? D'autres encore disaient en se moquant: Ils sont pleins de vin doux. Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Das ist mein Gebot, liebt einander, so wie ich euch lieb gehabt habe. Es gibt keine größere Liebe, als wenn einer sein Leben für seine Freunde hingibt. Ihr seid meine Freunde, wenn ihr tut, was ich euch auftrage. Ich nenne euch nicht mehr Knechte, denn der Knecht weiß nicht, was sein Herr tut. Vielmehr habe ich euch Freunde genannt, denn ich habe euch alles mitgeteilt, was ich von meinem Vater gehört habe. Nicht ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt und dazu bestimmt, dass ihr euch aufmacht und Frucht bringt und dass euer Frucht bleibt. Dann wird euch der Vater alles geben, um was ihr ihn in meinem Namen bittet. Dies trage ich euch auf. Liebt einander. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Wow, dat hätt schonn eppes, wann ee wierklech dorop kéint vertrauen, dass déi aner mech gär hunn, wéi ech sinn. Da misst ech mech jo guer net verstellen. Da bréicht ech keng Trickkëscht méi. Dat kéint dach och eppes fir mäi Liewe sinn. Ech akzeptéieren déi aner, wéi si sinn, a si hu mech gär, sou wéi ech sinn. Dat kéint dach echt eng Erausfuerderung fir mäi Liewe sinn. Dat kéint dach ee Plang an eng Perspektiv sinn, wéi ech mäi Liewe ka gestalten. An dat kréie mir haut an der Firmung geschenkt, déi gutt Geescht, de gudde Geescht vum Härgott, deen eis begleet an eis hëlleft, dem Ëmsetz, deen ëmzesetzen. Dorop vertraue mir an dofir biede mir haut all zesummen. Lauschtere mer mol, ob mir an der Priedegt och nach ee Gedanken dozou mat op de Wee kréien. Sout, Dir léif Jugendlech, Dir léif Leit alleguer, ech sinn nach net esou vollkommen a Form no de. Kampf mat dem Coronavirus maachen. Fir wäert d'Priedegt net all ze laang daueren, mee ech mengen, dat wäert Der net schrecklech schlecht fannen. Der hutt vun der Léift geschwat, an dat ass eppes immens Wichteges, well esou vill Leit, och hei zu Lëtzebuerg, hunn e ganzt falscht Bild vum Herrgott. Sou en Über-Ich, een deen alles bestëmme giff, wou een da follege misst, een dee strofe misst, dee streef, also dee strooft. An am Evangelium schwätzt de Jesus eis awer a ganz anere Wierder vum Herrgott. Hie seet eis, dass den Herrgott Léift ass. A Gott, mer soe jo, Gott ass allmächteg, dat ass am Fong geholl eng Allmacht vun der Léift. Well mir, mir kënnen e puer Leit ganz gären hunn, also eise Partner, Partnerin, eis Kanner, eis Elteren, eis Kollegen, an dann hält awer scho bal op. Dann hu mer nach esou eng Sympathie, déi vläit ëmmer e bësse méi dënn gëtt, wat mer manner mat de Leit ze dinn hunn. Déi Allmacht vum Herrgott seet, dass den Herrgott all Mënsch, an dat ass elo net abstrakt, dat heescht Iech, jiddwereen, esou gären huet, wéi wann dat den eenzege Mënsch op der Welt wier. An déi selwecht Léift huet e fir all Mënsch op der Welt, fir all Mënschen, déi op dëser Welt an der Vergaangenheet gelieft hunn, a fir all Mënschen, déi nach wäerte gebuere ginn. Dat ass Gott. A Gott, well en iech gären huet, huet eng ongeheier Freed, fir iech all Dag ze gesinn. Wéi ech kleng war a wéi ech dat am Katchëssem gesot kritt hunn, hunn ech Angscht kritt. Hunn ech gesot, Mäi Gott, wann den Herrgott alles gesäit, wat ech de ganzen Dag maachen, do sinn der awer och vill Saachen derbäi, déi hätt ech, wier ech glatt net frou, datt en dat giff gesinn. Mee lo verstinn ech, datt den Herrgott net nëmme sech freet, wann een an der Kierch ass, Oder wann een léif ass, wann ee gutt ass. Mee dass den Herrgott eng Freed un all Mënsch huet, all Moment vu sengem Liewen. Wann also Jongen do sinn, déi Fussball spillen, da freet den Herrgott sech doriwwer. Wann eng gestiicht gëtt, da freet den Herrgott sech doriwwer. Wann e Jong sech verléift, wann e Meedche sech verléift, da freet den Herrgott sech doriwwer. Mir mussen also léieren, emol déi ganz mënschlech Realitéit aus dier Léift vum Herrgott eraus ze gesinn an net vu Moralvirstellungen hier. D'Moral kënnt eréischt un zweeter Plaz an et ass dann eng Reflexioun, déi mer maache mussen, wéi ee gutt liewe kënnt, fir dass een déi Léift och deenen anere Mënsche ka matginn. Mee dat Éischt ass, dass den Herrgott déi Léift fir jiddwereen huet. An wann een ee gären huet, da mécht ee jo ëmmer gären e Kaddo. Wann ech, wéi ech kleng war, an de Massendénger war a mer hunn en Ausfluch gemeet, hunn ech déi onméiglechst Kaddoe kaf fir meng Elteren, de gréisste Kitsch. An ech war dann awer frou, wa se dat schéi fonnt hunn oder gemeet hunn, wa se et schéi fanne giffen. Well e Kaddo maachen, dat gehéiert zur Léift derzou. Dat ass en Zeechen, hei, ech hunn dech wierklech gär, du bass mer wichteg. An ech, jo, loosse mer eppes kaschte fir dech. An haut kritt Dir an der Firmung am Fong geholl e Kaddo vum Herrgott, den Hellege Geescht. An dat ass net iergend ee bëllege Kaddo, dat ass net e Kitsch-Kaddo. Mee dat ass den Hellege Geescht, deen zënter all Éiwegkeet den Herrgott de Papp an den Herrgott de Jong matenee verbënnt. An déi Verbindung, déi wëll en och iech schenken. Dee Geescht vu Léift wëll en iech schenken, wëll dir him wichteg sidd. Dat ass also e Kaddo. Heiansdo maache mir jo Kaddoen, a wa mer dann net déi Äntwert kréien, déi mer gären hätten, da si mer am Fong geholl rosen, dass mer e Kaddo gemeet hunn. Mee dee Kaddo vum Hellege Geescht, deen den Herrgott iech gëtt, dee bleift. Dee kritt der ni ewechgeholl. Dee sëtzt ganz déif an ärem Häerz. Awer passt op, en zwéngt iech zu näischt, well et ass jo e Geescht vu Léift, a jiddweree vun eis weess, dass Léift Fräiheet viraussetzt. Ouni Fräiheet gëtt et keng Léift. Dee Geescht vu Léift, dee der kritt, ass also och e Geescht vu Fräiheet. Dee kënnt an iert Häerz, well den Herrgott no iech verlaangert, well en iech gären huet. Dofir wëll e bei iech sinn, op eng ganz déif perséinlech Aart a Weis. A wann een e Mënsch gären huet, da vertraut een him. Wéi vill Leit si blesséiert an hirem Liewen, well se gesot kritt hunn, ech hunn dech gär, an da bemierkt hunn, dass kee Vertrauen derhannert. Beim Herrgott ass dat aneschters. Hien huet vollt Vertrauen an iech. An duerfir gitt der duerch den Hellege Geescht zu Schwësteren an zu Bridder vu Christus. Den Här gesäit iech also dann mat de selwechten Aen, wéi en Jesus Christus selwer gesäit. An Christus huet jo eng Missioun, en ass geschéckt. An esou gitt dir och an der Firmung geschéckt. Den Härgott huet Vertrauen an iech an e vertraut iech d'Welt an d'Kierch un. Vertraut iech d'Welt un. Also hei, ne? Mä wa mer kucke Klimaännerung, déi Welt krut dir uvertraut elo, ne? An de Geescht vu Christus kënn iech hëllefen, esou e Liewen ze féieren, dass nach vill Generatiounen no eis kënne glécklech an zefridden op dëser Welt wunnen. E vertraut iech och d'Kierch un. D'Kierch ass net de Bëschof an d'Kardineel, déi gehéieren och dozou, mee d'Kierch si mir alleguerten zesummen. An d'Kierch ass dat, wat mir dorauser maachen. Et ass also ganz einfach, sech opzereegen iwwer de Poopst, de Bëschof, de Paschtouer. Nee, et ass un eis, fir déi Kierch ze bauen. An Dir hutt jo elo Chance hei. Dir hutt e super Paschtouer, Der hutt e super Team hei, kucken op d'Madame Kasel hei, Der hutt super Leit, déi matschaffen. An hei ass eng vun deene Plazen am Land, wou ee spiert, jo, do entsteet Gemeinschaft, do wiisst eng Communautéit zesummen, do ass Kierch. Dat ass eng Plaz, wou mer keen diskriminéiere wëllen, wou jiddweree sech wuel spiere kann, well den Herrgott huet jo déi Léift fir jiddwereen. Den Herrgott freet sech, wann en de Gesangveräin héiert, déi flott gesongen hunn. E freet sech grad esou iwwer déi modern Musek, well dat en Ausdrock vun Iech selwer ass. Der kinnt elo soen,. An ärer Mënschheet, déi ass esou ugeluet wéi en Handy. Do ass alles dran. An déi Handye, soe mer, och wa se verschidde Systemer hunn, déi gläiche sech awer iergendwéi, fonctionnéieren op déi selwecht Aart a Weis. A sou Mënsche si mir och. Mir fonctionnéiere méi oder wéineger op déi selwecht Aart a Weis, och wann heiansdo d'Systemer e bësse verschidde sinn. Déi eng hunn e kathoulesche System, déi aner hu vläicht e moslemesche System an esou weider. An déi Handyen sinn awer och eppes ganz Perséinleches, dat wësst Der jo, ne? Dofir gi jo oft esou kleng Saachen drugehaangen, fir ze weisen, dass dat perséinlech ass. An dann ginn et och ganz verschidden Appen, déi een huet. Déi eng App seet deem anere méi zou. Deen een huet eng App fir ze reesen, den aneren huet eng App iwwer Fussball, deen aneren huet d'Musek-App, ganz verschidden. An dir kritt elo alleguerten eng App Hellege Geescht. Ech maachen iech deen Download. Dat ass meng Aufgab als Bëschof. Dann hutt der en. Dat ass en App, deen der net méi läsche kënnt, ne, passt op. Mee der musst en awer gebrauchen. Wann der ni drop dréckt, dann däerft der iech awer och net wonneren hannenoten, wann der iwwerhaapt keen Effet vun deer App gesäit. Déi muss ee benotzen, muss een dermat spillen, muss sech dermat familiariséieren. Et muss en Deel gi vun ärem Liewen. An ech menge mir sinn an enger Zäit vu grousser Verännerung vun der Kierch. Net nëmmen, datt mer elo déi grouss Poren hunn, datt da alles mat de Kierchefabricke sech geännert huet, dat ass jo just, och wann et eis ganz schwéier fält, dat ass just Kosmetik. Well d'Kierch geet an en neit Zäitalter eran, well d'Welt sech vollkommen ännert. An dat neit Zäitalter, ech kënn just soe vun der Kierch, dat gëtt spannend, dat gëtt flott. Do wäert vill wibbelen, do wäert vill zesummefalen, wat eis léif ass, wat mer gären hunn. An et wäerten nei Saachen entstoen, wou mer ganz erstaunt sinn, well mer selwer ni dorunner geduet hunn. D'Kierch ass am Gaang sech ze veränneren. An d'Kierch ass eng al Damm, dat brauch Zäit. Wann Dir Iech flott maacht fir erauszegoen, dann ass dat séier geschitt. Wann een a mengem Alter sech flott mécht fir erauszegoen, da brauch ee vill Zäit, well do si sou munnech Falen, déi een da verstoppe muss. An d'Kierch ass eng al Damm, déi brauch Zäit fir sech ze veränneren. Mä déi Verännerung geschitt, well de Geescht vu Christus an dier Kierch schafft. An et ass un Iech, duerch Är perséinlech Erfahrung vu Liewen, vu Glawen, vu Léift, déi Kierch ze gestalten, déi Kierch opzebauen, déi Kierch vu muer. Den Herrgott huet Vertrauen an Iech. An ech als Äre Bëschof hunn och Vertrauen an Iech. An duerfir ass et mir eng Freed an eng Éier, Iech den Hellege Geescht däerfen ze schenken. Amen. Mer kommen elo zur Daferneierung. An do wëll ech fir d'éischt Ären Elteren, Pätter a Giedel, Merci soen, dass se Iech als Kand hunn deefe loossen. Do ginn et jo Leit, déi soen, Majo nee, mir wëllen eist Kand net deefe loossen. Mat 18 Joer kënn et da selwer decidéieren, ob et dat wëll oder net. Mee stellt Iech emol vir, Elteren hätte gesot, ech weess jo net, wat meng Kanner hannoten iesse wëllen. Ob dat Pizza ass, ob dat Bacalhau ass, ob dat Sushi sinn, ech ginn hinnen näischt z'iessen a wa se 18 Joer al sinn, da kënne se selwer wielen. Da giff et Iech haut net méi ginn. Also mer klappe mol fir den Eltere fir deene Merci ze soen. Mee elo, elo ke keen anere méi schwätze wéi dir selwer. An duerfir froen ech iech elo, Wëllt dir iech entscheede géint d'Sënn, déi iech vu Gott an de Mënschen trennt, ënnem anere géint Egoismus, Ënnerdréckung, Onéierlechkeet? Wëllt dir iech entscheede fir alles, wat iech zum Herrgott féiert, iech Zäit huele fir Gott a gutt sinn zu all Mënsch? Wëllt dir iech entscheeden, am Geescht vum Jesus matzeschaffen, fir d'Wuel vun de Mënschen an d'Éier vum Papp am Himmel? Gleeft dir un deen een Herrgott, deen eise Papp ass an deen Himmel an Äerd erschaf huet? Gleeft dir u Jesus Christus, säi Jong? Hien ass Mënsch ginn. D'Maria war seng Mamm. Ënnert dem Pontius Pilatus huet hie gelidden. Hien ass um Kräiz fir eis gestuerwen an no 3 Deeg operstan. Gleeft Dir un den Hellege Geescht, deen de Jesus eis geschéckt huet? Gleeft Dir un d'kathoulesch Kierch, déi net ëmmer sou schrecklech gutt war? Gleeft Dir, dass d'Sënne verzie ginn, datt mir all eng Kéier operstinn an dass mir d'éiwegt Liewe kréien? Wëllt Dir an deem Glawen Äert Liewe gestalten an Iech ëmmer erëm am Glawen erneieren? An ech giff Iech elo gäre bieden, dass mer ee Moment ganz stëll maachen. An dass jiddwereen intensiv biet fir all Firmejugendlech. Loosse mer bieden, léif Schwëster a Bridderen, zu Gott dem allmächtege Papp. Dass hien den Hellege Geescht op dech jonk Chrëschten erofschéckt. An der Daf si si erëmgebuer ginn zum éiwege Liewen. Den Hellege Geescht soll si duerch all seng Gowe staark maachen a se duerch seng Salbung Christus, dem Herrgott sengem Jong, änlech maachen. Allmächtiger Gott, Vater unseres Herrn Jesus Christus, du hast diese jungen Christen in der Taufe von der Schuld Adams befreit. Du hast ihnen aus dem Wasser und dem Heiligen Geist neues Leben geschenkt. Wir bitten dich, Herr, sende ihnen den Heiligen Geist, den Beistand. Gib ihnen den Geist der Weisheit und der Einsicht, den Geist des Rates, der Erkenntnis und der Stärke, den Geist der Frömmigkeit und der Gottesfurcht. Durch Christus, unseren Erlöser und Herrn. Amen. mer den Owend och eist Gebet, eis Firbitten virun den Herrgott bréngen. Et sinn d'Sarah, den Diogo, d'Mila, de Claude, d'Katja an de Michel, déi eis d'Firbitte wäerte virdroen. Mir bieden dech, dass mir eis Ziler an dësem Joer net opginn, mee trotz allem probéiere se ze erreechen. Härgott, erhéier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir eis Famill, déi an de gudden a schlechten Momenter hannert eis stinn, déi un eis gleewen an ëmmer fir eis do sinn, déi eis hëllefen, eise Wee ze fannen an déi richteg Entscheedungen am Liewen ze treffen. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir all déi, déi sech an dëser Zäit eleng fillen, dass si opmierksam Mënsche fannen, déi fir si op sinn. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir déi, déi wärend dëser Pandemie ganz schwéier hunn, dass si d'Vertrauen an dat Gutt net verléieren. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir eis, déi mir d'Firmung haut empfaang hunn, dass mir trotz dësen Ëmstänn duerch d'Gebiet an d'Glawensgemeinschaft d'Hoffnung net verléieren. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir bieden dech, hëllef deenen Aarmen a Kranken, datt si rëm op d'Been kommen an datt si hire Wee rëmfannen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Merci, Herrgott, fir dat grousst Vertraue wat s du an eis setz. Mir wëlle mat dir zesummen eng Gemeinschaft sinn. Maach eis bereet, eis ëmmer vu dengem gudde Geescht leeden ze loossen. Dorëms biede mer duerch Jesus Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annimmt, zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Herr unser Gott, nimm gütig an, was deine Gemeinde dir darbringt, und gib, dass die Neugefirmten die Gabe des Heiligen Geistes bewahren. Dieu notre Père, réponds à notre attente. Souviens-toi de la promesse de ton Fils, que l'Esprit Saint nous fasse pénétrer plus avant dans l'intelligence du mystère eucharistique et nous ouvre à la vérité tout entière. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, immer und überall zu danken und diesen Tag in festlicher Freude zu feiern. Denn heute hast du das österliche Heilswerk vollendet. Heute hast du den Heiligen Geist gesandt über alle, die du mit Christus auferweckt und zu deinen Kindern berufen hast. Am Pfingsttag und am Tag der Firmung erfüllst du deine Kirche mit Leben. Dein Geist schenkt allen Völkern die Erkenntnis des lebendigen Gottes und vereint die vielen Sprachen im Bekenntnis des einen Glaubens. Darum preisen dich alle Völker auf dem Erdenrund in österlicher Freude. Darum rühmen dich die himmlischen Kräfte und die Mächte der Engel und singen zusammen das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht. Looss se fir äis zum Läif an zum Blutt gi vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, vun den Doud op sech geholl huet. Do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun. Dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech. E seet erëm en Dankgebiet. E reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus. Dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass. An esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un däin Kierch uechter d'ganz Welt a looss däi Vollek wüessen an der Léift, zesumme mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, Fraen a Männer, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk och un eis Jonk, déi haut d'Sakrament vun der Firmung empfong hunn. Looss si gestäerkt duerch däin Hellege Geescht hire Wee am Leewen an och am Glawe fannen. An denk och un all eis verstaarwen Bridder a Schwësteren, déi vun eis gang sinn an der Hoffnung, datt s'operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestaarwe sinn. Huel du si op bäi dech an däi Liicht. Loosse mer ee Moment einfach stëll ginn, un all déi Leit denken, déi mer den Owend an eisen Häerzer hunn. Papp, erbaarm dech eiser aller, schenk eis d'éiwegt Liewen. Mat Maria, der helliger Gottesmamm, der Tréischterin eiser Patréinesch, mam hellige Jousef, mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bäi dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss eis dech luewen an éieren, duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. An esou wëlle mer dann zesumme bieden, wéi de Jesus selwer eis et geléiert huet. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Herr Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridde loossen ech iech, mäi Fridde ginn ech iech. Dofir biede mer dech, Kuck net op eis Sënden, op dat, wat mer schlecht maachen, op dat, wat mer verstoppe wëllen, mee kuck op de Glaf vun denger Kierch a gëff hir, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. Dem Herrgott säi Fridden sief mat iech all. An och mat iech. De Fridde vu Christus. Mir hunn well eng Traditioun hei, mir wénken eis nämlech fir de Friddensgrouss. Seht Christus, das Lamm Gottes. Er nimmt hinweg die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Wer von diesem Brot isst, wird in Ewigkeit leben. Gott, es kommt vor, dass ich einfach nicht mehr kann, dass ich den Kopf hängen lasse und keinen Ausweg mehr sehe. Ich weiß, allen geht es mal so, auch wenn wir es nicht immer voneinander zeigen. Ich weiß auch, unzählige Menschen haben in solchen Zeiten ihre Hoffnung auf dich gesetzt. Ich will das auch tun, zusammen mit den anderen, die hier mit mir zusammen sind. Wir gehören zusammen, auch mit unseren Hoffnungen. What do you see? If you see my ID, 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 more than a passport, I'm unique. See me ID, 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 you can be you and I'll be me. Let me see your ID, ID, ID. See it in your fingerprint, you're unique. See your ID, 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 you can be you and I'll be me. ID, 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 you can be you and I'll be me. ID, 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 you can be you and I'll be me. ID, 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 you can be you and I'll be me. ID, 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 you can be you and I'll be me. A mer wëllen nach eng Kéier bieden. Barmherziger Gott, du hast uns alle mit dem einen Brot des Himmels gestärkt. Erfülle uns mit dem Geist deiner Liebe, damit wir ein Herz und eine Seele werden. Dieu qui accorde les biens du ciel à ton Église, protège la grâce que tu viens de lui donner. Que le souffle de l'Esprit Saint agisse avec toujours plus de force. et qu'il fasse progresser le monde vers ton salut. Par Jésus le Christ, notre frère et notre Seigneur. Léif Leit alleguer, domadder si mer zum Schluss ukomm vun dëser Feier. Ech däerf zum Schluss e puer Mercië soen. Deen Owend haut war awer net esou selbstverständlich, et huet een sech vill Gedanke misse maachen, vill virbereeden, et war net esou evident wéi een et konnt duerchféieren an et ass awer gangen, doriwwer si mer frou. Ech däerf sécher als éischt Eisem Här Äerzbëschof Merci soen, datt heen den Owend bäi eis eropkommen ass. Ech hoffen, en ass elo net ze vill geschlaucht no dëser Mass. Mee ech denken, esou eng Krankheet geet net einfach un engem eriwwer. Se hannerléisst awer hir Spuren a se brauch ganz vill Kraaft. Do si mer frou, dofir si mer frou, wéi gesot, datt Der hei sidd a mer wënschen Iech weiderhu vill Kraaft a weiderhin eng gutt Gesondheet. Dann däerf ech awer och eiser Chorale do uewen um Duxall Merci soen. Si si spontan wéi ëmmer, haut leider a verklengerter Zuel, mer hu gemaach wat méiglech war. Et ass ganz léif vun ärer Säit, dem Organist, de Sängerinnen a Sänger e grousse Merci a selbstverständlech och dem Jeff, deen a seng Heemecht kommen ass fir des Mass ze verschéineren duerch säi Gesang. Ech denke si alleguerten do uewen um Duxall hunn ee groussen Applaus vun eis verdéngt. Dann hu mer och eng Partie Leit, déi eis den Owend iwwer Livestream nokucken. Wann ech richteg gekuckt hu mengen ech sinn et der 25.000. déi an dësem Moment mat eis verbonne sinn, kënnen der och e bësse méi sinn, dat wësse mer elo net. Mir si frou, datt dat méiglech war an dat hu mer de Blue Light Event Productions ze verdanken, datt dës Mass haut den Owend konnt iwwerdroe ginn. Si maachen dat ganz professionell, mat vill Asaz, vill Zäit, déi Der investéiert huet. Och Eech een grousse Merci an ech denken och een Applaus vun eis. Merci. Herno sinn déi Jonk da frou, wann se on a puer Erënnerungsfotoen hu. Se wäerten net nëmmen ee Film kreien hei vun dëser Feier, mee och Fotoen. Dofir war d'Maryse Brack zoustänneg. Och him ee grousse Merci. Mer hunn d'Dekoratiounen hei an der Kierch, d'Blummen, déi d'Conny Fleur-Schick vum Mëtscheed geliwwert huet. Mer hu gutt Séilen, déi sech hei an der Kierch ëm alles këmmeren, d'Christiane an de Pir. Si hu gemaach, datt alles an der Rei ass, datt alles do ass. Ech denken, de Pir ass haut esou oft rop a rof gelaf, vum Buer bis an d'Kierch. En hätt direkt well de Mëttig hei kënnen eessen. En huet vill Zäit dës Woch hei an der Kierch verbruecht. An dann natierlech déi Jonk. Déi Jonk hunn och missen virbereet gi. Se hunn dat am Ufank erzielt, dat war guer net esou selbstverständlech. Der Kreativitéit vum Stéphanie hu se ze verdanken, datt awer ganz villes méiglech war. An d'Stéphanie war net alleng, hatt hat d'Melissa dëst Jar derbäi, wat hatt tatkräfteg ënnerstëtzt huet. Iech zwee E grousse Merci fir d'Virbereeden vun eisen Jonken an. An dann awer schlussendlech och eiser Presidentin, dem Josée Nickels vun Eschduerf, fir seng Ried am Ufank, fënnt ëmmer erëm déi richteg Wierder. A schlussendlech wëll ech deene Jonke Merci soen fir hiert Engagement. Den Här Äerzbëschof huet Eech ganz gutt Wierder mat op de Wee ginn an ech si ganz hellhörig ginn. An ech si gespannt, wéi dat weidergeet mat Eech iwwert Äert Engagement an schlussendlich awer och Ären Elteren. Dir huet Är Kanner bis elo um Wee vum Glawe begleet. Och Eech dofir ee grousse Merci. An ech wënschen Eech alleguerte lo nach e schéngen Owend, eng gutt Nuecht. Vill feieren kann een an dësen Deeg jo leider net, mee dat kann een an der Famill jo awer eng anner Kéier nohuelen, vläicht am Summer oder am Hierscht, wann et erëm anescht ausgesäit an eisem Land, wa mer eis erëm méi fräi kënne beweegen. Ech denken, dono verlaangere mer alleguerten. Iech alleguerte wéi gesot nach e ganz schéngen Owend. Merci. An herno, déi Jonk si gebeden dann no vir ze kommen, mer maachen eng Gruppefoto. Dofir missten sich déi Erwuessen awer e bëssen no hannen oder souguer virun d'Dier verzéien. datt mer e bësse Plaz kreien, well mir hollen hei de ganze Chouer an, fir datt mer mat Distanz déi Foto kënne maachen. Also laaft net fort, et gëtt nach eng Foto gemaach. A meng Freed ass, fir iech och nach kënnen de Seegen ze ginn. Dat ass e gutt Wuert vum Herrgott fir matzehuelen, e Seegenssproch, fir dass jiddweree vun eis zum Seege ka gi fir déi aner Mënschen op dëser Welt. Den Här sief mat iech. An de gudden an allmächtege Gott soll iech seenen a behidden, de Papp, De Jong an den Hellege Geescht. Amen. Und gehet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn.